El trueno retumbó sobre Valencia como un grito ahogado de mi propia conciencia, y en ese instante Isabel irrumpió en mi puerta empapada, con los ojos hinchados de llanto y un maletín raído en la mano. «Sofía, por favor». «No tengo a dónde ir», susurró, su voz quebrada como el cristal de una copa de vino tinto derramada en la mesa de la abuela. Mi corazón se detuvo, no por el relámpago que iluminó su rostro pálido, sino porque en ese momento supe que su llegada no era solo un refugio temporal, era el comienzo de un incendio que devoraría todo lo que yo había construido con esmero en esta ciudad de azulejos y secretos. Me llamo Sofía, y en Valencia, donde el Turia serpentea como un río de recuerdos olvidados, mi vida había sido un tapiz tejido con hilos de rutina y amor conyugal. Tenía 34 años, un trabajo como restauradora en el Museo de Bellas Artes, donde pasaba horas devolviendo vida a lienzos agrietados, y un matrimonio con Javier que, aunque no ardía con la pasión de las novelas de Lorca, se sostenía en la solidez de las paellas compartidas los domingos y las siestas bajo los naranjos del jardín del Turia. Javier era ingeniero alto y moreno con esa risa ronca que me había conquistado en una verbena de Fallas 10 años atrás. Éramos la envidia discreta de nuestros amigos, estables, sin hijos aún, pero planeando uno pronto. O eso creía yo. Aquella noche de tormenta, el timbre sonó como un presagio. Javier estaba en Madrid por trabajo y yo, sola en nuestro piso del barrio del Carmen, con sus balcones de hierro forjado y el aroma a jazmín filtrándose por las ventanas, abrí la puerta sin pensarlo 2 veces. Allí estaba Isabel, mi cuñada, la hermana menor de Javier, de 25 años, con esa belleza salvaje que siempre me había inquietado en silencio. Su cabello negro, largo y liso como las noches de luna llena en la Albufera, se pegaba a su rostro oliváceo, y sus ojos marrones, grandes y expresivos, brillaban con un terror que no era solo del chaparrón. «Isabel». «¿Qué ha pasado?», balbuceé, apartándome para dejarla entrar. Ella se derrumbó en el umbral, sollozando, y yo la abracé por instinto, sintiendo su cuerpo delgado temblar contra el mío. Olía a lluvia y a algo más, un perfume barato de vainilla que me recordó a las ferias de mi infancia en el mercado central. «Mi novio. Me ha echado. Dice que soy una carga, que no puedo seguir fingiendo ser quien no soy». Sus palabras fueron un cuchillo romo hundiéndose en mi pecho. ¿Fingir? Isabel siempre había sido la rebelde de la familia, la que se escapaba de las misas en la catedral para grafitear murales en las murallas medievales, la que estudiaba arte en la Universitat de Valencia pero abandonaba clases por impulsos poéticos. Javier la adoraba pero desde lejos, como a una escultura demasiado frágil para tocar. La instalé en la habitación de invitados, esa que usábamos para las visitas de la suegra, con sus cortinas de lino blanco y vistas al skyline de la Ciutat de les Arts. Le preparé un té de hierbas como hacía mi madre en las tardes de tormenta, y nos sentamos en el sofá de terciopelo verde, bajo el retrato de una Valencia renacentista que yo misma había restaurado. «Cuéntame todo», le dije, y ella lo hizo, entre sorbos humeantes y pañuelos arrugados. Su novio, un tipo machista de Torrent, había descubierto sus debilidades, como él las llamaba, mensajes en su teléfono de una amiga de la facultad, besos robados en una fiesta de San Juan. «No soy como los demás, Sofía. No quiero a los hombres. Quiero algo real». Su confesión colgaba en el aire como humo de incienso en la Basílica del Pilar, y yo, con mi heterosexualidad también empaquetada, solo pude asentir, sintiendo un nudo en la garganta que no era solo empatía. Los días siguientes fueron un torbellino de normalidad fingida. Javier regresó al amanecer del tercer día, con maletas llenas de croissants de la capital y una sonrisa cansada. «Isabel. ¿Qué haces aquí, loca?», exclamó abrazándola con esa efusividad valenciana que disfraza las preocupaciones. Ella sonrió pero sus ojos se desviaron hacia mí, y en ese cruce de miradas, algo se agitó en mi interior, como el viento del levante removiendo las hojas de los plátanos en la Plaza de la Reina. Le expliqué la situación a Javier en la cocina, mientras él pelaba naranjas para el desayuno. «Es temporal, amor. Solo hasta que encuentre un piso compartido». Él asintió, distraído por su teléfono, pero yo noté la sombra en su rostro, esa que siempre aparecía cuando hablaba de su hermana. «Isabel es un huracán, Sofía. Ten cuidado, no te arrastre en su caos». Y así comenzó nuestra convivencia, un trío improbable en el corazón de Valencia. Por las mañanas Isabel y yo caminábamos juntas al mercado central, donde comprábamos tomates maduros y aceitunas aliñadas, hablando de todo y de nada,
de los frescos de Goya que yo restauraba, de los poemas de Espriu que ella recitaba en voz baja. Tenía una voz ronca como el rumor de las olas en la Malvarrosa, y cuando reía, inclinando la cabeza hacia atrás, revelaba un hoyuelo en la mejilla que me hacía desviar la mirada. «Eres tan estable, Sofía», me dijo una vez, mientras pelábamos patatas para una fideuá. «Como un olivo centenario en la huerta». Yo me sonrojé culpando al vapor de la olla, pero esa noche, sola en la cama junto a Javier, que roncaba suavemente, reviví sus palabras como un secreto culpable. La ciudad parecía conspirar con nosotros. Valencia, con su luz dorada filtrándose por los arcos del Serranos, se convertía en cómplice de nuestras escapadas. Un sábado, mientras Javier jugaba al pádel en el club de Rusafa, Isabel me convenció de ir a la Lonja de la Seda, ese laberinto gótico de columnas retorcidas como almas en pena. «Mira esto», susurró, señalando un capitel con figuras entrelazadas. «Amor prohibido grabado en piedra para la eternidad». Su mano rozó la mía al gesto, un roce fugaz como el aleteo de una mariposa, y yo retiré la mía como si quemara. ¿Qué estaba pasando? Yo amaba a Javier, nuestra vida era un soneto bien rimado, no un drama de Calderón. Pero Isabel, con su vulnerabilidad expuesta como una herida abierta, me hacía cuestionar las costuras de mi propia armadura. Una semana después, la primera grieta apareció. Javier llegó temprano del trabajo y nos encontró a Isabel y a mí en el balcón, riendo ante un atardecer que teñía el río de fuego. Ella tenía la cabeza en mi hombro, un gesto inocente de fatiga tras un día de entrevistas fallidas para camarera en el puerto. «Vaya, qué escena familiar», bromeó él, pero su tono era afilado como una navaja de Albacete. Esa noche en la cama, me interrogó: «¿Qué pasa con Isabel? ¿Le estás dando alas para volar demasiado alto?» Le aseguré que todo estaba bien, que solo era apoyo fraternal, pero sus ojos, esos ojos castaños heredados de la misma sangre que los de ella, me miraron con una duda que no había visto antes. Durmió dándome la espalda, y yo, mirando el techo agrietado como un lienzo inacabado, me pregunté si el trueno inicial había sido solo el preludio de la tormenta. Los meses se deslizaron como arena en las playas de El Saler. Isabel encontró un trabajo temporal en una librería de la calle de la Paz, vendiendo ediciones de Machado y Lorca a turistas despistados, y yo, en mi taller del museo, me perdía en los detalles de un retrato barroco de una dama con ojos acusadores. Nuestras rutinas se entrelazaron, cenas improvisadas con vino de Utiel Requena, paseos por el Puente de las Flores donde ella me contaba sueños de escapar a Barcelona, de pintar murales en el barrio gótico. «Valencia me asfixia, Sofía. Es como si las murallas me recordaran que no puedo ser yo misma». Sus palabras me herían, porque yo veía en ella la libertad que yo había sacrificado por la seguridad. Una noche, tras una paella en casa de amigos en Benimaclet, donde el aire olía a humo de hogueras y azahar, Isabel me tomó la mano bajo la mesa. «Gracias por ser mi ancla», murmuró, y su pulgar trazó un círculo en mi palma que me dejó sin aliento. Javier notaba los cambios. «Estás distante», me dijo una mañana en la Plaza de la Virgen, mientras tomábamos una horchata en un kiosco. «Como si tu mente estuviera en otro lienzo». Intenté negarlo culpando al estrés del trabajo, pero la verdad era que Isabel había irrumpido en mis pensamientos como una fallera en una mascleta, explosiva, impredecible. Empecé a soñar con ella, sueños inocentes al principio caminando por la Alameda, compartiendo un helado de turrón, pero que pronto se tiñeron de intimidad, su risa en mi oído, su mano en mi cintura guiándome en un baile flamenco imaginario. Me despertaba sudando con Javier a mi lado, y me sentía traidora, no por actos sino por anhelos. El conflicto estalló en una cena familiar en la casa de los padres de Javier, en un chalet de la Eliana rodeado de viñedos. La mesa estaba cargada de gambas al ajillo y ensalada de codornices, pero el aire era espeso como la niebla del Cabanyal. La madre de Javier, una mujer devota con rosario al cuello, miró a Isabel con reproche. «Hija, ¿cuándo vas a sentar cabeza? Los hombres buenos no crecen en los árboles, pero tú». Isabel se levantó el plato intacto y salió al jardín, donde las bugambillas trepaban como venas hinchadas. Yo la seguí, encontrándola sentada en un banco de piedra, fumando un cigarrillo con manos temblorosas. «No lo entiendes, Sofía. Ellos quieren que sea como tú, casada, predecible. Pero yo siento cosas que no puedo enterrar».
Lágrimas rodaron por sus mejillas, y sin pensarlo, la abracé, sintiendo su corazón latir contra el mío como un tambor de Semana Santa. SHH estoy aquí, susurré, y en ese abrazo algo se rompió en mí, la barrera entre cuñada y algo más profundo, más peligroso. Regresamos a Valencia en silencio, el coche serpenteando por la Mayo del 30 bajo un cielo estrellado. Javier conducía ajeno o fingiendo serlo, pero al llegar al piso explotó. ¿Qué demonios pasa con ustedes dos? Isabel, si no puedes controlarte, vete a un albergue. ¿Y tú, Sofía, estás loca? Es mi hermana. Sus palabras fueron un latigazo y yo, defensora instintiva, repliqué: desfamilia, Javier. ¿Qué te pasa? ¿Celos de tu propia sangre? Él se marchó dando un portazo hacia el bar de la esquina, y quedamos Isabel y yo, solas en la penumbra del salón. Ella se acercó, su rostro iluminado por la luz de la farola, y por un segundo, creí que me besaría. Pero solo dijo: lo siento. Traigo ruina a todos. Esa noche dormí en el sofá, con el eco de su voz en mi alma, sabiendo que el huracán había tocado tierra. La grieta se ensanchó como una falla en la tierra valenciana, y en las semanas siguientes, nuestra casa se convirtió en un campo minado de silencios y miradas esquivas. Javier regresaba tarde oliendo a cerveza de las tabernas de El Carme, y apenas cruzaba palabras conmigo más allá de lo necesario. ¿Has comido? ¿Dónde está el mando? Isabel, por su parte, se replegaba en su habitación, saliendo solo para las comidas o para sus turnos en la librería, donde yo la imaginaba recomendando La casa de Bernarda Alba a clientas despistadas, con esa ironía amarga que le salía tan natural. Yo mediaba, como la restauradora que era, intentando pegar los fragmentos con disculpas y cenas familiares forzadas, pero el pegamento se deshacía ante la tensión palpable. Una tarde de octubre, con el aire cargado del aroma a castañas asadas de las calles, decidí confrontar a Javier en su estudio, rodeado de planos de puentes y torres que nunca se construirían. Tenemos que hablar de Isabel, dije, sentándome en el borde de su escritorio. Él levantó la vista, sus ojos inyectados en rojo por el insomnio. ¿Hablar de qué? ¿De cómo mi hermana está destruyendo mi matrimonio sin siquiera intentarlo? Sus palabras me golpearon como una ráfaga de mistral. ¿Destruyendo? Es tu sangre, Javier. ¿Y yo? Yo solo intento ayudar. Él se levantó paseando como un toro en la plaza de toros de Valencia. ¿Ayudar cómo? Viéndote mirarla, Sofía. Como si fueras su salvadora, su musa. ¿Qué pasa contigo? ¿Es que te has olvidado de nosotros? Su acusación colgaba como una guillotina, y por primera vez dudé. ¿Me había olvidado? No, pero Isabel había despertado en mí un hambre que no sabía que tenía, no de carne, sino de alma, de esa conexión cruda que los libros de Pardo Bazán describen como un fuego purificador. Esa noche Isabel y yo nos encontramos en la cocina a medianoche, compartiendo un plato de arroz al horno frío. Él tiene razón, ¿sabes?, murmuró ella, removiendo la cuchara sin apetito. Soy una plaga. Debería irme. Su vulnerabilidad me desarmó, era como ver un fresco renacentista agrietado por el tiempo. No digas tonterías. Esta es tu casa también. Extendí la mano, y ella la tomó entrelazando nuestros dedos sobre la mesa de mármol. En ese toque inocente y cargado, sentí el pulso de algo prohibido, un anhelo de piel contra piel, de susurros en la oscuridad de la albufera. Sofía, ¿alguna vez has sentido que tu vida es una máscara? Que amas a Javier, pero hay un vacío que él no llena. Sus ojos me perforaban, y yo, con la garganta seca como el desierto de tabernas, solo pude susurrar: todos llevamos máscaras, Isabel. En Valencia, en la España de las apariencias. El invierno llegó con sus nieblas del Guadalquivir arrastradas por el viento, y con él, los primeros secretos. Isabel empezó a salir más, uniéndose a un grupo de artistas en el Institut Valencia de Art Modern, donde pintaban lienzos abstractos de cuerpos entrelazados y sombras ambiguas. Me invitó una vez y allí, en un taller lleno de trementina y risas ahogadas, la vi transformarse, su melena suelta, manchada de azul cobalto, riendo con una mujer de pelo corto y tatuajes en los brazos. Celos irracionales y punzantes como ortigas me invadieron. ¿Quién era ella para mí? ¿Cuñada? ¿Amiga? ¿Algo más que me aterrorizaba nombrar? Regresé a casa sola,
el corazón latiendo al ritmo de los tambores de las fallas prematuras, y encontré a Javier esperándome en el salón, con una botella de vino abierta y una expresión de derrota. «Siéntate, Sofía. Necesito saber la verdad». Su voz era un hilo tenso, y yo obedecí, sintiéndome como una acusada en el tribunal de las aguas. Me contó que había recibido una llamada de un amigo común, rumores en el círculo de Isabel, sus inclinaciones, habladas en voz baja en las verbenas. «No me importa lo que ella sea, pero tú. ¿Estás atrapada en su red?». Negué con vehemencia, lágrimas calientes rodando por mis mejillas, pero en mi interior, una verdad se agitaba como un gato encerrado. Lo abracé besándolo con desesperación, intentando reavivar la llama que se extinguía, pero sus labios eran fríos, como mármol de una escultura olvidada. Isabel lo supo al día siguiente. Entró en mi taller improvisado en el piso, donde restauraba un daguerrotipo de una pareja victoriana, y vio las huellas de mi llanto en los ojos hinchados. «Javier te ha dicho algo, ¿verdad?». Asentí y ella se sentó a mi lado, su presencia un bálsamo y una maldición. «Lo siento tanto, Sofía. Mi caos te está rompiendo». Intentó retirarse, pero la retuve por la muñeca, sintiendo la calidez de su piel como un sol de agosto. «Quédate. Por favor». Nuestras miradas se fundieron, y en ese silencio cargado, le conté todo, mis sueños, mis dudas, el vacío que Javier no veía. Ella escuchó con esa empatía innata que la hacía brillar, y al final, susurró: «Tal vez el amor no es una jaula, Sofía. Tal vez es un puente sobre el Turia, tembloroso pero vivo». Desde entonces nuestros encuentros se volvieron rituales robados. Paseos al amanecer por la playa de la Patacona, donde el mar lamía la arena como un amante impaciente, y ella me hablaba de su infancia en la huerta, de cómo Javier la protegía de las burlas del pueblo por su sensibilidad. «Siempre supe que era diferente», confesó, recogiendo conchas rosadas. «Pero en ti encuentro un espejo, fuerte por fuera, frágil por dentro». Yo compartía mis miedos, la presión de la familia para tener hijos, el peso de ser la mujer perfecta, en una sociedad que aún susurraba sobre las mariconas en las esquinas. Valencia, con su fachada de modernidad, sus rascacielos de Calatrava brillando al sol, ocultaba aún prejuicios como grietas en el asfalto. El primer beso no fue planeado, fue un accidente del destino, en una noche de diciembre durante las fiestas de la Virgen. Habíamos ido a la cabalgata de los Reyes en el centro, Javier reacio pero presente, bebiendo sidra en vasos de plástico. La multitud nos separó y de pronto Isabel y yo estábamos solas en una calle lateral, bajo un balcón adornado con luces parpadeantes. Una estrella fugaz cruzó el cielo, y ella, con el rostro iluminado por el resplandor, se giró hacia mí. «Sofía, yo». No terminó, sus labios rozaron los míos, suaves como pétalos de bugambilla, y por un segundo eterno, el mundo se detuvo. Fue casto, tembloroso, un roce que hablaba de años de anhelos reprimidos. Me aparté jadeante, el corazón martilleando como las campanas de la catedral. «No podemos», susurré, pero mis ojos decían lo contrario. Javier nos encontró minutos después, ajeno al terremoto, pero esa noche en la cama, su mano en mi cadera se sintió como una cadena. Isabel se encerró en su habitación, y yo, entre las sábanas revueltas, lloré en silencio, dividida como España en sus guerras civiles, lealtad contra deseo, familia contra yo misma. Al día siguiente ella me dejó una nota en la mesa del desayuno: «Perdóname. No volverá a pasar». Pero el daño estaba hecho, el puente se había tendido, y cruzarlo era solo cuestión de tiempo. Los días se volvieron un limbo de evitación. Isabel evitaba mis ojos en el desayuno, Javier se hundía en su trabajo, y yo, en el museo, pasaba horas frente a un tríptico de El Greco donde figuras elongadas se retorcían en éxtasis divino. ¿Era eso el amor? ¿Un tormento sublime? Una amiga del trabajo, Carmen, una lesbiana declarada de 50 años con el cabello plateado y un piercing en la nariz, me notó el cambio. «Cuidado, Sofía. El corazón valenciano es como el agua del río, calma en superficie, corrientes traicioneras abajo». Sus palabras me persiguieron hasta casa, donde encontré a Isabel pintando en el balcón, un lienzo de dos siluetas entrelazadas contra el horizonte de la ciudad, con tonos de siena y ultramar. «¿Es esto nosotras?», pregunté, mi voz un hilo. Ella asintió, pincel en mano, lágrimas salpicando el óleo. «No puedo mentirte más. Te amo, Sofía.
No como a una hermana, no como a una amiga. Te amo como el mar ama a la orilla, inevitable, destructivo. Su confesión fue un rayo, iluminando las sombras de mi alma. La abracé sollozando y en ese abrazo el beso robado se convirtió en promesa. Pero la puerta se abrió entonces y Javier entró con una botella de cava para celebrar su ascenso. Nos vio congeladas en ese lazo y el mundo se derrumbó. El silencio que siguió fue ensordecedor como el vacío después de una mascleta en las fallas, humo denso, ecos reverberantes y un suelo tembloroso bajo los pies. Javier dejó caer la botella, el cava derramándose como sangre de uvas pisadas en un lagar de Requena, y su rostro, pálido como el mármol de una tumba en el cementerio de Valencia, se contorsionó en una máscara de incredulidad y rabia. —¿Qué coño es esto? —rugió, su voz rompiendo el cristal de la noche. Isabel se apartó de mí como si yo fuera fuego, y yo, paralizada, solo pude balbucear: Javier, no es lo que piensas. Pero lo era, y en el fondo, todos lo sabíamos. Él no gritó más, en cambio se marchó subiendo las escaleras de 3 en 3 hacia su estudio, cerrando la puerta con un clic que sonó a sentencia. Isabel y yo nos miramos, dos náufragas en la deriva del Turia, y ella susurró: he arruinado todo. Debería irme ahora mismo. Intenté retenerla, mi mano en su brazo como un ancla desesperada, pero ella se zafó con gentileza y desapareció en su habitación. Esa noche no dormí, me senté en el balcón, mirando las luces de la ciudad de las artes parpadear como estrellas falsas, preguntándome cómo un amor tan puro podía envenenarse tan rápido. Al amanecer Javier bajó con una maleta en la mano. Me voy a casa de mis padres unos días. Necesito pensar. Su voz era plana, como un campo de arroz inundado en la albufera, y en sus ojos vi no solo traición, sino una herida profunda, la de un hermano que veía a su familia desmoronarse. Sofía, ¿cuánto tiempo? ¿Desde que llegó ella? Negué en lágrimas ahogando mis palabras, pero él levantó la mano. No mientas. Te conozco. Y a Isabel. Dios, mi hermana. ¿Por qué no me lo dijo? Lo abracé suplicando: por favor, quédate. Podemos hablarlo. Pero él se desprendió, suave pero firme. Hablar no borra lo que vi. Arréglalo, no quedará nada que arreglar. Su partida dejó un vacío que el viento del este llenó de susurros acusadores. Isabel emergió al mediodía, con ojeras como moretones y el cabello revuelto. Se ha ido, ¿verdad? Por mi culpa. Nos sentamos en la cocina compartiendo un café amargo y por primera vez, le conté mi verdad, como su llegada había despertado en mí dudas enterradas desde la universidad, cuando una compañera de piso me besó en una noche de exámenes y yo huía aterrorizada. Pensé que era un capricho, que Javier lo curaría. Pero tú. Tú eres el espejo de lo que reprimí. Ella lloró, tomándome la mano. Yo también tengo miedos, Sofía. Mi familia me repudiaría. En este Valencia de procesiones y tradiciones, ser lesbiana es como ser una hereje en la Inquisición. Decidimos esperar, dar espacio a Javier, pero la espera fue un purgatorio. Paseábamos por el jardín botánico, entre orquídeas exóticas y palmeras susurrantes, hablando de futuros imposibles: mudarnos a Madrid, donde la noche es más anónima, o a un pueblo de la costa donde nadie pregunta. Pero la realidad nos alcanzaba en llamadas de la madre de Javier, con su voz trémula al teléfono: ¿dónde está mi hijo? ¿Qué has hecho, Sofía? Culpa. Esa serpiente bíblica se enroscaba en mi pecho y por las noches, Isabel y yo nos acurrucábamos en el sofá, solo abrazos y palabras, un refugio casto en medio del caos. El secreto se filtró como agua por grietas en una acequia. Una amiga de Javier, Elena, nos vio en un café de la plaza del ayuntamiento, riendo ante un plato de buñuelos de anís, y lo contó. Al día siguiente los padres de Javier irrumpieron en el piso, la madre con un crucifijo en la mano y el padre, un viticultor curtido, con el rostro enrojecido por el sol y la ira. ¡Escándalo! Mi hijo destrozado por esta abominación, gritó él señalando a Isabel. Ella se encogió en el sofá, pero yo me interpuse, el fuego de la defensa encendiendo mis venas. Basta. Isabel es familia, y lo que sientan no cambia eso. ¿Dónde está su compasión cristiana? La madre sollozó invocando santos y pecados, y el padre, con voz quebrada, reveló el verdadero golpe: Javier está en el hospital. Un accidente en la autopista anoche.
Salió borracho, furioso. El mundo se volvió gris como la niebla del puerto. Corrimos al hospital clínico, donde el olor a desinfectante se mezclaba con el llanto contenido de las enfermeras. Javier tenía una conmoción cerebral y fracturas, pero vivo, gracias a Dios o al destino. En la sala de espera, con sus sillas plásticas y revistas mañoseadas, Isabel y yo nos tomamos de la mano en secreto, un lazo frágil ante la tormenta. Cuando nos dejaron verlo, él nos miró con ojos nublados por los analgésicos. Sofía. Isabel. ¿Por qué? No respondí, solo lloré besando su frente magullada, mientras Isabel esperaba fuera, un fantasma en el pasillo. La recuperación fue un calvario de visitas hospitalarias y comidas frías en la cafetería, donde Javier alternaba entre el perdón forzado y la amargura. Te quiero, Sofía, pero esto me mata. Isabel se mudó temporalmente a un piso compartido en Ruzafa, con artistas bohemios, pero nos veíamos a escondidas, un café en el mercado de Colón, un paseo por el biopark donde los flamencos rosados nos recordaban la gracia en la exiliada. Esto es una prisión, me confió ella una tarde, mientras alimentábamos cabras en el zoo. Amarte en secreto me está consumiendo. Yo asentía dividida, lealtad a Javier, que se esforzaba por reconstruirnos con terapia de pareja en un consultorio del Ensanche, y el imán de Isabel, que tiraba de mi alma hacia lo desconocido. La traición vino de donde menos lo esperábamos. Elena, la amiga chismosa, no solo había hablado, había enviado mensajes anónimos a la familia extendida, avivando rumores como fuego en un pinar seco. Una tía de Javier, devota de las clarisas, llamó histérica a Sofía: «Eres el diablo. Corrompiendo a mi sobrina». Javier lo descubrió en su teléfono durante una rehabilitación, y explotó en la sala de fisioterapia. Todos lo saben. Mi vida es un circo. Me culpó a mí, a Isabel, a la ciudad entera. Vete con ella, Sofía. Libérame de esta farsa. Herida, busqué refugio en Isabel, que me recibió en su piso caótico, lleno de lienzos a medio terminar y el aroma a café quemado. No puedo más, sollocé en sus brazos, y ella me meció como a una niña, susurrando promesas de escape. Pero al amanecer, un mensaje de Javier: vuelve. Hablemos de verdad. Regresé esperanzada, solo para encontrar la casa vacía. Se había ido a Galicia, a casa de un primo, dejando una nota: necesito tiempo para odiarte menos. El vacío fue mi maestro cruel. Me hundí en el trabajo restaurando un mural de Sorolla donde bañistas alegres contrastaban con mi tormenta interior. Isabel me visitaba de noche y en una de esas visitas, bajo la lluvia torrencial que azotaba Valencia como lágrimas divinas, nos besamos de nuevo, esta vez con hambre contenida, labios que se buscaban como perdidos en la niebla, manos que trazaban mapas en espaldas temblorosas. Fue puro, emocional, un bálsamo para almas heridas. Te elijo a ti, murmuré contra su cuello, pero el eco de Javier resonaba como un fantasma. Meses después él regresó cambiado, delgado, con barba descuidada y ojos que habían visto abismos. He hablado con un terapeuta. Puedo intentarlo. Por nosotros. Acepté por costumbre, por miedo al vacío, pero el corazón ya no era mío. Isabel, al enterarse, desapareció, un mensaje breve: me voy a Barcelona. Libérate. Su partida fue un cuchillo, y en la estación del AVE, bajo el reloj que marca despedidas, la abracé por última vez, saboreando el sal de sus lágrimas. Esto no acaba aquí, prometí, pero ella subió al tren, su silueta difuminándose en la distancia. La ausencia de Isabel fue como un exilio interno, un destierro en mi propia piel. Valencia, que antes brillaba con sus azulejos modernistas y sus mercados bullendo de vida, se volvió un laberinto gris de recuerdos traicioneros. Cada esquina del Carmen evocaba su risa, cada puente sobre el Turia su mano en la mía. Javier y yo intentamos reconstruir, asistiendo a cenas en el horno de San Miguel con amigos que fingían ignorar los rumores, compartiendo camas que ahora eran campos de espinas. Él era tierno, casi desesperado, flores de la floristería de la Plaza Mayor, paseos por la Malvarrosa donde el mar nos salpicaba como bendiciones olvidadas. Podemos ser felices de nuevo, Sofía, me decía, y yo asentía, pero mi mente vagaba a Barcelona, imaginando a Isabel en el Parc de la Ciutadella, pintando bajo plátanos centenarios. Los meses se arrastraron como una procesión de Semana Santa, lentos, penitentes, cargados de incienso y culpa.
En el museo mis manos temblaban al restaurar un retrato de una virgen con ojos suplicantes, y Carmen, mi confidente, me confrontó en la sala de té. Estás muriendo por dentro, niña. El amor no es una deuda, es un río que fluye o se estanca. Sus palabras, envueltas en el acento andaluz que arrastraba de su juventud en Sevilla, me hicieron llorar en el baño, frente a un espejo que reflejaba una mujer ajena, ojeras profundas, sonrisa forzada. Llamé a Isabel esa noche, desde un teléfono público en la calle de las Barcas, con el rumor de las fuentes como banda sonora. Te echo de menos, confesé, y ella, al otro lado con voz rota por el tráfico de la diagonal, respondió, yo también. Pero Javier. Él te necesita. El conflicto se agudizó en Pascua cuando la familia se reunió en la Eliana para una comida que olía a cordero asado y rencores cocidos a fuego lento. La madre de Javier, con su chal de mantilla y ojos que juzgaban como curas en el confesionario, me miró con piedad venenosa. Dios prueba a los débiles, Sofía. Reza por guiar a Isabel de vuelta al camino. El padre, más pragmático, susurró a Javier, cásate ya, hijo. Dale nietos antes de que sea tarde. Él asintió y después de la sobremesa, me llevó aparte al viñedo, donde las uvas colgaban como promesas maduras. Hagámoslo, Sofía. Una boda pequeña en la catedral en junio. Empecemos de cero. Su propuesta fue un yugo dulce y yo, ahogada en deudas emocionales, dije sí, sellando mi destino con un beso que sabía a despedida. La noticia llegó a Isabel como un rayo en cielo despejado. Me llamó histérica desde un café en el Born, ¿una boda? Después de todo, eres una cobarde. Sus palabras me laceraron y respondí con furia contenida, tú te fuiste. ¿Qué esperabas? ¿Qué esperara eternamente? Colgué sollozando en el balcón con la ciudad extendida como un tapiz roto a mis pies. Javier, ajeno, planeaba trajes en sastrerías de la calle Poeta Querol, menús de paella y alipebre en salones del puerto. Pero en mis sueños Isabel regresaba, no como amante sino como juez, traicionas tu alma. La traición mayor vino de mí misma. Una semana antes de la boda, viajé a Barcelona por trabajo, una excusa endeble para ver una exposición en el MNAC, pero en realidad para buscarla. La encontré en un taller de Gracia, rodeada de lienzos vibrantes de cuerpos femeninos en éxtasis abstracto, su cabello ahora corto y teñido de henna rojiza, riendo con una mujer de ojos verdes y risa contagiosa. El celos me cegó, irrumpí, gritando, ¿esta es tu nueva vida? ¿Olvidándome? Ella me sacó a la calle empedrada, bajo un cielo plomizo, y nos enfrentamos como en una zarzuela trágica. Tú me empujaste, Sofía. Elegiste la jaula. Lágrimas y lluvia se mezclaron, y en un arrebato, la besé con furia, un beso de adiós que duró eternidades. Vuelve conmigo, suplicó ella, pero yo me aparté huyendo en el metro, de regreso a Valencia con el corazón hecho jirones. La víspera de la boda, el clímax estalló como una pólvora en las fallas. Javier, revisando el móvil por paranoia acumulada, encontró los mensajes borrados, fragmentos de conversaciones con Isabel, planes fallidos, confesiones veladas. Entró en la habitación nupcial, que yo preparaba en un hotel del centro con el vestido colgado como un sudario blanco. ¿Cuánto más, Sofía? ¿Planeabas casarte conmigo mientras la follabas en tu mente? Su rabia era un volcán, y por primera vez no lo negué. Te amo, Javier, pero no como ella. No como mereces. Él se derrumbó sollozando como un niño en la playa, y yo, dividida, lo consolé mientras mi alma gritaba por Isabel. Huí esa noche conduciendo hacia el norte bajo una luna llena que iluminaba las torres de Sagunto como centinelas acusadores. Llamé a Isabel desde una gasolinera en Cullera, con el mar rugiendo al fondo, vuelve. No puedo sin ti. Ella dudó, su voz un susurro, tu familia me odia. Javier nunca perdonará. Pero accedió y nos encontramos en un mirador de la costa, donde las olas chocaban como aplausos irónicos. Nos abrazamos bajo la lluvia, empapadas y libres, pero el teléfono vibró, Javier, en el hospital de nuevo, esta vez por una sobredosis de pastillas para dormir. Ha dejado una nota, dijo la madre al teléfono, voz quebrada. Dice que es por nosotras. El pánico nos invadió. Corrimos de vuelta a Valencia, el ave devorando kilómetros como tiempo perdido, y en la UCI, Javier yacía pálido, tubos serpenteando como venas artificiales.
Lo siento, murmuró al despertar, mirándonos a ambas con ojos vidriosos. No podía soportar perderlas a las dos. Isabel, al borde del colapso, tomó su mano. Hermano, perdóname. Te quiero. Y en ese cuarteto de dolor, familia rota, amores cruzados, surgió una verdad cruda: el amor no conquista solo, hiere, traiciona, obliga a elegir. Decidí entonces en la penumbra de la sala de espera, con el aroma a cloro y flores marchitas: divorcio para Javier, exilio compartido con Isabel. Pero él sorprendentemente suplicó: no me dejes solo. Podemos ser amigos, familia de otra forma. Su vulnerabilidad desarmó mis defensas, y por primera vez, vi no al esposo traicionado, sino al hombre herido, capaz de perdón. El amanecer trajo una tregua frágil, como el sol filtrándose por las persianas del hospital, tiñendo de oro las paredes estériles. Javier se recuperó lentamente, rodeado de visitas que ahora incluían a Isabel con cautela, no como enemiga, sino como hermana redimida. Hablamos los tres en sesiones de terapia grupal, en un centro del barrio de Quatre Carreres, donde el terapeuta, un hombre de gafas redondas y acento catalán suavizado por años en Valencia, nos guiaba por el laberinto de emociones. El amor familiar no es posesión, decía citando a Unamuno, es un tapiz donde los hilos se cruzan sin romperse. Javier lloraba, confesando su propia culpa: años de ignorar las señales de Isabel, de idealizarme a mí como la esposa perfecta sin ver mis grietas. Isabel, con su nueva melena corta que le daba un aire de audacia renacentista, compartía sus miedos: el rechazo familiar, la soledad de ser la otra en una sociedad que aún aplaude las comedias heterosexuales en el teatro principal. Yo, en el centro de ese torbellino, desentrañaba mis capas: la Sofía restauradora, que arreglaba cuadros pero no su vida, la que amaba a Javier por costumbre, a Isabel por fuego. Elegir no es rechazar, concluí en una sesión, es honrar lo auténtico. Javier asintió con una sonrisa triste: ve con ella, Sofía. Mereces arder, no solo brillar. Su bendición fue un bálsamo, no exento de dolor, lágrimas compartidas en el pasillo, abrazos que olían a desinfectante y redención, pero liberador. Firmamos el divorcio en un notario de la calle del Poeta Espronceda, un trámite seco como el papel, pero que abrió puertas. Isabel y yo nos mudamos a un piso modesto en el Cabanyal, el barrio de pescadores con sus fachadas modernistas desconchadas y el mar a dos pasos, donde el aire salino cura heridas como el vino de la tierra. Era un comienzo humilde: muebles de segunda mano del rastro, un caballete en la sala donde ella pintaba al amanecer, y yo, teletrabajando para el museo, restaurando digitalmente tesoros valencianos. Nuestros días se tejieron con rutinas tiernas: desayunos de pan con tomate y aceite de oliva virgen, paseos por la playa al ocaso donde recogíamos conchas como promesas, y noches de lectura compartida, poemas de Gloria Fuertes, que hablaban de amores sin etiquetas. Pero el camino no fue llano: los conflictos residuales acechaban como sombras en las callejuelas. La familia de Javier nos boicoteó al principio: invitaciones ignoradas a las fallas, miradas gélidas en el mercado central. Su madre, endurecida por la tradición, nos envió una carta con rosario adjunto: arrepiéntete, hija. El pecado no da frutos. Isabel la rompió furiosa, pero yo la guardé, recordándome que el perdón es un arte lento, como restaurar un fresco bombardeado. Javier, en cambio, se convirtió en puente: visitas esporádicas a un bar de la Plaza Negrito, donde compartíamos cañas y risas cautelosas, hablando de fútbol y del tiempo, no de pasados. Estoy saliendo con una profesora de literatura, confesó una vez con rubor valenciano. Me hace reír. Celebramos su felicidad con un abrazo grupal, un nudo familiar rehecho, no intacto pero fuerte. La alta traición, esa que aún punzaba, fue la mía propia: dudas nocturnas donde me preguntaba si había destruido a Javier por un capricho. Isabel lo notaba, despertando en la cama que compartíamos, sábanas de lino fresco con vistas al Mediterráneo, y me calmaba con susurros: el amor verdadero no destruye, transforma. Juntas asistimos a un orgullo discreto en la plaza del ayuntamiento, no con banderas estridentes, sino con manos entrelazadas, sintiendo el pulso de una comunidad que susurraba bienvenidas en catalán y valenciano. Allí, bajo confeti arcoíris, entendí la humanidad del romance: no un cuento de hadas, sino una epopeya de Lorca con duelos y redenciones. El clímax inesperado llegó en verano, durante las fiestas de la Magdalena en Novelda, a donde viajamos para reconciliarnos con la familia extendida. La procesión de la Virgen con sus mantos bordados y incienso flotante era un ritual de purificación,
pero en la casa de la tía, el aire se cargó de tormenta. «Miraos». Dos mujeres como en Sodoma, espetó un primo borracho y Javier, presente por apoyo, lo cayó con un puñetazo que no llegó a conectar. «Basta de veneno. Ellas son mi familia». Su defensa, feroz como un toro en la plaza, rompió el dique, la madre sollozó pidiendo perdón, el padre, con manos callosas, nos abrazó murmurando, la sangre no se elige pero el corazón sí. Esa noche, bajo estrellas que parpadeaban como velas en la hoguera, Isabel y yo bailamos un fandango improvisado en el patio, riendo hasta el amanecer, con Javier uniéndose torpemente, un trío de almas soldadas por el fuego. Valencia nos recibió de vuelta con su luz implacable y en el museo, restauré un último lienzo, un tríptico de una familia renacentista, figuras entrelazadas no en jerarquía, sino en igualdad, sus rostros iluminados por una gracia compartida. Lo colgué en la exposición principal, con una placa que decía Transformaciones. Isabel vino a la inauguración, vestida de blanco como una novia del mar, y en la multitud, me tomó la mano, esto es nuestro, no perfecto pero nuestro. Hoy, 2 años después, vivimos en armonía precaria pero profunda. Javier se casó en una ceremonia civil en el ayuntamiento con nosotros como testigos, y su esposa, una mujer de risa contagiosa, nos invita a paellas en su piso de Benicalap. Isabel expone en galerías de la Ciutat Bella, sus cuadros de amores fluidos ganando premios locales, y yo, libre al fin, enseño talleres de restauración a jóvenes queer, contando historias de arte como metáforas de vidas rotas y rehechas. No hay final feliz de cuento, hay uno humano con cicatrices que duelen en días de lluvia, pero que nos recuerdan la resiliencia. A veces en el balcón del Cabanyal, con el mar susurrando secretos antiguos, miro a Isabel dormida a mi lado y agradezco el trueno inicial, esa llegada empapada que destrozó para reconstruir. En Valencia, ciudad de puentes y ríos desviados, aprendimos que el amor lésbico no es escándalo, sino sinfonía rica, compleja, eterna como el azahar en primavera.